Dili Institute of Technology, matenek no serbí. Anúnsiu ba públiku. Dili Institute of Technology loke inskrisaun ba estudante foun tinan akadémiku 2026 ba programa lisensiatura, mestradu no doutoramentu. Programa lisensiatura iha DIT mak hanesan Enjeñaria Sivíl, Siénsia Komputadór, Enjeñaria Mekániku, Enjeñaria Petrolíferu, Jestaun Petrolíferu, Jestaun Finansa, Jestaun Jerál, Kontabilidade, Jestaun Turizmu no Viajen, Jestaun Otelaria no English Teaching and Translation. Kritéria inskrisaun programa lisensiatura mak hanesan tuirmai: ida, remata eskola sekundáriu ka eskola tékniku profisionál; rua, fotokópia diploma legalizadu tahan ida; tolu, preenxe deklarasaun atu kumpre regras DIT; haat, pas foto latar mean 3 vezes 4 tahan rua; lima, selu osan inskrisaun. DIT mós loke inskrisaun ba programa Master of Business Administration ou MBA, no mós Doctor of Business Administration ou DBA, ne'ebé DBA hamutuk ho UCSI University, Malaysia. Períodu inskrisaun: fulan Outubru tinan 2025 to'o fulan Fevereiru tinan 2026. Informasaun no inskrisaun, bele kontaktu númeru telefone 77990002 ou 77990003 ou 77990004 ou 77990014. Atu hetan informasaun detallu ba programa MBA no DBA, bele kontaktu númeru telefone 77990019 ou 77057666 ou 75570001 ou 78265496. Mai rejistu diretamente iha Kampus DIT. Fatin limitadu, aproveita agora.